La légende du léopard version orale griot guidé. Tambour lent, boum. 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 Griot, lent, grave, en posant bien chaque mot. Écoutez, écoutez, enfants du fleuve. Voici l'histoire de Mobutu, l'homme qui marcha entre les hommes et les esprits. Il était d'abord soldat, humble, ambitieux. Mais le fleuve l'appelait, et dans l'ombre veillait le cercle de Kanku, qui invoquait le Nkoyi noir, l'esprit des profondeurs. Griot, fort, avec écho. Qui invoquait-il, enfant? Public, voix forte. Le Nkoyi noir. Le Nkoyi noir. Mobutu les affronta, et triompha. Mais en vainqueur, il fut marqué. Un fil invisible lia son souffle, au souffle du fleuve. Alors le peuple le vit autrement. Il n'était plus seulement soldat. Il devint le léopard. Tambour rapide, boum boum boum. Griot, chantant, rythme plus vif. Léopard marche, marche dans la nuit. Public dit Mobutu. Marche dans la nuit. Griot. Léopard veille, veille sur le pays. Public criait. Mobutu veille sur le pays. Mais écoutez bien, les ténèbres ne meurent jamais, jamais, jamais. 3 survivants du cercle du grand et imbattable sorcier Kanku. Mbula l'œil borgne. C'est fut le guerrier marqué. Awa la prêtresse de la voix. Ils jurèrent vengeance. Ils transformèrent leur sang en puissance noire. Et le peuple murmura. Il n'est pas sauveur, il est dévoreur et voleur. Le léopard fut accusé. Mais il transforma les rumeurs en puissance. Il déclara et menace le peuple. Moi seul, je suis le rempart entre vous et la nuit. Et le peuple crut. Et le peuple eut peur. Et les enfants chantaient son nom. Comme une prière et une malédiction. Les survivants de Kanku furent engloutis par le fleuve. Mais Mobutu resta. Plus fort, plus seul, plus sombre. La nuit, dans l'eau du fleuve. Il ne voyait plus son visage. Non, il voyait les crocs du léopard. Léopard marche, marche dans la nuit. Public s'est hérité Mobutu. Marche dans la nuit. Léopard veille, veille sur le pays. Veille sur le pays. Et les griots disent encore. Mobutu fut homme et esprit, héros et monstre, lumière et ténèbres. Car nul ne combat les esprits sans devenir leur reflet.